Iye wẹ a ghẹ. Iye. Iye tọn unu. Yaku. Ima. Ẹ ghi yan. Ẹ ghi yan. Ẹ yan. Ẹ yan. Ẹ yan. Wẹ dọghe. Wẹ ghe. Iye. Wẹ dọghe. Ẹ yan. Ẹ yan. Iye. Wẹ ghe. Baba, baba, baba. Ẹ yan. Baba, baba, baba. Iye. Iye. Baba, baba, baba. Oh God. Baba! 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 Baba. Baba vbiẹ. Baba. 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 Ma do lare, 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 Erha mwẹ ku, erha mwẹ miẹn. Erha mwẹ ku. Ọmọ ne ghi mẹ ra. Ya kẹsuẹ. Wa ma ghe igho palọ na agbọn si yọ mwẹ gbe o. Iye o, iye o, iye mwẹ o. Wa ma ghe igho palọ na agbọn si yọ mwẹ gbe o. Well, on behalf of me and my family, I want to say that we should accept our sincere condolence. Ọ ma easy. Ọkpa nọ, a rhie obọ dẹ ọmwa ne ọ rhie ẹrinmwi yi, a rhie obọ da ẹre. Ma hia te vbe question Osanobua na do nuẹn wẹ vbọ sẹ ne ọ na sunu ẹre. Ẹhẹn, evba sẹ evba, a i wẹ erha ọmwa wu ra, ọdafẹn ọmwa wu na wa vbe lele. Wa na ni rre agbọn na, ọ khian ghi dọlọ wẹ ọ ghi emwi egbe ẹghẹ a sẹ nẹ, agbọn Osanobua ghe ọ biẹ, ẹdẹ wẹ ọmwa ne ọ biẹ, ọmwa otọ ọ fi ya. So, ya ye asẹfẹ na khama uwa wẹ ọ khẹke ẹghẹ na, de grudges ka rrọọ, de emwi rhọkpa ka rrọọ, ọ khẹke ẹghẹ na na wa unite kakabọ, ne a ya wẹ burial vbe emwi otọ. Pardon. Ighẹ ọkpẹ ne uwa rre sẹ, na vbe a prepare vbe kitchen. Na wẹ ne a rrie evbare, mẹ ne uwa khian yi vbọ. Ẹ, uwẹ sẹ, mẹ ghẹ ọnọna ne ima ye na, ẹgbin evbare, ọ ye ima rre. Ne ima ye na sẹ ma nẹ. Epa, emwi ne ọ sunu, ọ sunu. Ọni ma wẹ ne a rrie evbare. Rhunmwuda wẹ, a rrie agbọn nẹ ye owa. Of course. Ẹki ma ya ghi do vbe agbọn na, a vbe do ẹki, a vbe yo. Ẹmwata. Emwi ya kpọnmwẹ Osanobua wẹ, erha mwẹ agbọn ne ọ ma rẹn, ọ do yin, ọ yin, ẹhẹn, ọ ye obọ, ọ ye otọ, ọ vbe live a good life. True. Ẹhẹn, ọ ma rhie isan rhie ayọ, ọ ma miẹn ghe eke ne ọ ye, a i do a mu evbare nẹ, ọ ya na nẹ, ẹ i gbe pampers, ọ i le yo lere no. So, emwi sunu sunu nẹ, ma ne ọmọ ni ẹse a ya gbọn, ma vbe deghẹ obọ ima gbọn. Iran wẹ khọ owa ye miẹn kene ne ọ wẹ na khẹ. Ma vbe khẹ, ma vbe khọ owa ni, iran vbe khẹ ni yi ni ma. Ọni ma wẹ ne a rrie evbare. A ga ya rrie evbare. Ọ khẹke ne ọ mu ima mọ orhiọn sotọ, ma ghi mu orhiọn sotọ. Yeah. Ma ga ya rrie evbare. Iye. Ya sẹsẹ, ya. Ọsẹ, u khian ti wa rrọọ vbe dia na. Ọsẹ na rre evbare. Wẹ ti a rrọọ vbe dia na, ya. Mummy, gbàgbé. Ima. Ọ. Ipa. Ẹ, wa khian di. Ọbokhi ima. Wa di. Ẹgbin. Ẹgbin. Vamos. Kọ. Iye. Ọ. Iye. So you. Oh, yeah. Alpha. Me are here. Bros, ọmọ. Yes, yeah. Ito do ku. Ya, you get your. Ah, well, you very, because when come that papa. Though, during the time, no, ya re, ma re gbọn kan. Ma gbọn kan, you know, baba, ọ vbe ya mwẹ wẹ Alpha. I ka vbe zin egbe nẹ, a ye bọ Osanobua vbe do wọ do yọ rre, a? Eye siọ nia, vbene ọ yọ rre, ọ ma vbe yọ rre vbe. Ọmwa ne ọ ma wẹ kan na easy junction government ye egbe, uwọ rre ni, ẹ yọ rre ma, wẹ ọmwa na wa confirm wẹ ọ wu rre, a ke suẹn ẹban, la wa mianmian ni. So that. Iyọ ni sẹ, emwi ya wa fi eje ya. Ọmọ mi ò vbe ju ẹta, ma ẹ lọ tẹ. Ọmọ mi ò vbe ju ẹta. Sẹ, you will calm down. Ẹ yọ ghe mẹ ma ta, ni mẹ wa ta, wa na wa sọn wa, ya ma ta ta. I ma gu nuẹn. Vbene ya gu iye guẹ, ma like ẹre o. I ma like ẹre. A tu miẹn gọ fian, I ma like vbene ya gu iye guẹ, ma like ẹre. Sorry. Iyọ ni sẹ. Ọ ni sẹ. Ọ ni sẹ. Bros, zẹdi mẹ tama wẹ guan yọ. Because u dẹ vbene mwẹ, iye emwi na ye na nia. A ma ru iye emwi nẹ, a da dọghẹ kẹ ọghẹ te a ikpin ru sẹ. So, Ima, ọnii wa di mu na nia. Ọnii ọmọ obọ de mu ọsẹ na wẹ a ka wọ ni yo dẹre. A ma fi erha ne ọ kotọ nọ, a fi nọ ikodu rhunmwuda ne ọ kodu khuan dede ọ de yan ne ọ kotọ. So, sisọ ne ọ na kotọ na, a fian na yi vbọ, a clean na, na rrie. You understand? One thing at a time. Ẹmwẹ ọmọ wa gbogbo wẹ. Ẹmwẹ ọmọ wa gbogbo wẹ. Ẹ ti ma emwi wẹ guan kan, but presently na only the issue now. Eh? Wa gbe the property. Iru wa mẹ mu ẹre ye otọ, wa complain, wa gbe, wa gbe sẹ. Alaba ni mi a wa te ne must ne property now. Mẹ ma te ne property, burial mẹ gha, mẹ ma kilo, abeg, abeg. Ọ da mwẹ nuẹn sha. Iyọ ni sẹ, ni sẹ. Wẹ calm down. Wẹ mu ni wẹ sotọ, wẹ mu ni wẹ sotọ mi ji. Eh? ghe igho balọ ne agbọn si yọ mwẹ egbe o. Iye o, iye o, iye mwẹ o. Wa ma ghe igho balọ ne agbọn si yọ mwẹ egbe o. Ivie, Ivie, ma mọ. Mummy, ọ ma tama mwẹ kẹrẹ. Ne dobọ do sa wa gbe sin. Ọ ma tama mwẹ. Hey, la wo tie mẹ. Okay, dey fo. Yo wa khe okhian ru. Wa tie okpẹn so, wọn kpa owa rre ne ovbi a de, u kha gbe. Huh? Afian ma khian gbe mua. Tie. Wẹ vbe lare, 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 lare. Lare. Ọ vbe khin na, a wa tọ ẹn na, te so. U gha kevbe dee. Ya miẹn ọmwa. Ovbi iyuẹ o. A ma khama kene rre na. Ne dobọ do sa wa gbe sin, ovbi iyuẹ ma la wa, wẹ san fua, rẹn san fua. Usi osi wẹ. Hello, honey. Uwẹ wa ye ne ovbi a die, wa kpa, wa ma tama wa ba kene ovbi. A ghi unu ẹgo nọ etu na. Yes na, agbọn ya de worry rre, mummy ne yẹn ne mẹ wẹ de kene wẹ, lẹ ne ma rẹn, she's worried. Okay, rode ode nẹ. Okay, ọmọ ma worry rre. Okay, later. Ọ wẹ irẹn dee? Mummy, ọ wẹ irẹn dee nẹ. Ẹ o, wẹ do gbe wan vbe owa na. Mummy, calm down. Wẹ do gbe wan. Calm down. Wẹ vbe rrie ẹvbo nọ? Mummy. Awa ya fa na si osi. Ma khian ma. Wa mu ejẹban. Wẹ do gbe wan. Mummy, si osi. Ẹ ya gha ku. Ya gha ku. Vbe papa. Wa le. Na rice I cook na, but me dey test no go back. Ẹ ri zẹ, ọ kọ le vbe ba wẹ ogun zẹ. Ẹ ri zẹ. No, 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 very small. Why is he managing? Come on, let me tell you. Iye wa ladian kpa, ne a miẹn te ra kpa. Mẹ i mẹ khama, te mẹ hẹ mẹ bi nẹ khama ọghe mẹ a, I ladian, mẹ i ma khama. Mẹ de yere. Fian ma wa fian, vbene uwẹ kha, vbene uwẹ kha na. Ẹ na na ye egbe ya fian lasẹ. Edian a wẹ gha de obọ na o, nọkpa gha de obọ. Ẹ vbene I vbe ye na. Uwa do rhie ẹmwẹ orhiọn gba dede ne dọgba do sa wa gbe sin. Emwi ne ọ si ẹre na vbe kpẹsẹ na, I gha rrie ore sin, mẹ gha dee, I na dekun tie erha mwẹ vbe odẹ. Ọ na wẹ ne ima wa rrie obọ ne ima ya tie emwa hia vbe burial. Ẹmwẹ na fi sẹ April 10, ẹmwẹ i mu yi. Ọ sẹ na kpẹsẹ vbe nian na. If not, I rhie message, mẹ ka vbe kpẹ vbe nian na nọ. Vbe I wẹ mẹ, orhiọn mwẹ ma sotọ. Huh? So April 10 na ima ghi mu yi, ne a mu gba ladian. Na make na wa wẹ, na make na rhie aro. Mommy. Mommy o. You ma understand, bros. You ma understand what's going on? Imẹ da tie uncle for them, wẹ guọ, but ma wo wa fix the burial date. Ah, ọ sẹ na kpẹsẹ, imẹ da wa la wa na ni. Why? You ma understand. Okay, why le ki mẹ gi ọkpa usun kpẹ na? Gbogbo vbe khin vbe khin a fi sẹ e date mẹ, a ti vbe khama mẹ. So the day mẹ contribution ni a vbe rhie ba de vbe guan. Iran ma fa nọ ye. No, no, iran ma fa nọ ye, ma gu ye, ma gu ye guan mẹ. Ẹgbẹ ne gbọmwa ya mu fua. A bi mẹ ọkpa usun ẹgbẹ na. Okay, imu ba fa nọ. Ọ nọ de mi ya fa ma fa nọ ye. Okay, vbene imẹ i wa sẹ ọnii, ọ wẹ na wa ta agbọn vbe pretend. Ẹ ti mẹ tama wẹ na. Then wẹ ya rre si na, wẹ vbe kha mẹ wẹ okay, wẹ okhian kpa ni khian vbe na o, vbene ima vbe ọkui kha ẹre o. Mẹ ghi ọkpa usun ẹgbẹ na. I must khama, okay, ghi khama wẹ. I must khama wẹ nian. So, well, calm down, ẹ na fa na. Then I need calm down, come on, calm down. Ima! Okay, eri wa iwẹ, mẹ ghi ọkpa usun ẹgbẹ na. Wa te ne emwi nẹ, eri wa ya ta wa stand vberriọ. Wa di mẹ ni mẹ vbe pretend, wa de mẹ important place ni mẹ ni. Well, calm down. Because anytime I went to celebration and all kind family, at least, a ti agbọn ya fẹ kugbe. That one give his own side then. No, me no wo, ọ ka work there, and emi obo. I agree. The one ma ka me, no problem, sir. Wa ya we the burial. Mẹ April 10 mẹ mi obọ, my brother. That April 10 wa wa fi si ni mẹ. Ima, calm down. April 10 is okay. Awa mu ye video. Ima wẹ lare. Ima. Ima. Ovbi iyuẹ na, egbe wa wẹ mẹ. Mẹ miẹn kẹ ghi rhie ọghe vbe owa. Hẹn? Iyọ ni sẹ wẹ kodu rre. Ẹ ni kodu rre. But ẹmwata ma wẹ na ta, wa vbe tie u vbe khama ẹn. Hẹn? Ọ ma sẹ. Vbene ọ ye na nẹ, wẹ ya wẹ ne uwa vbe gba agbọn. A mu ọvbokhan mu ohu ne ọ muẹn. Rhunmwuda egbe wẹ mẹ nẹ. A mu ọvbokhan mu ohu ne ọ muẹn, ne uwẹ bu ẹre ne u ya khama ẹn. Ye rẹn vbene u khare. Yọn. I ghi miẹn otọ uhunmwu sa mẹ yi vbe owa na. Iye, wẹ rẹn vbene u khare, wẹ ya khama ẹn, ya bu ẹre ne u ya khama ẹn. Iran te gie ẹre nẹ, wẹ ma mu erha mwẹ ne vbe prison. I ma khama ruẹ vberriọ. I ma kha vberriọ. I họn nẹ nian. Baby, vbene I wa tama ruẹ, a miẹn eke ne ọ tuẹ wa vbe ni, ẹ zẹ yọ ẹre. Eva, relax. Ẹ zẹ yọ ẹre. It's coming, relax. Emma, how far? La rrie ẹghẹ mẹ a gu ọtẹn mwẹ guan. Baby. A rrie owa ya do wa wẹ. Go inside, I'll come and meet you inside. Emma, ẹgbẹe ne ọ sunu, vbene ma vbe khama ruẹ wẹ, u gha rhie a night ago, rhunmwuda wẹ, a ru mwẹ ya rre. Enọ ye mẹ ya kpa yan owa rre, ọ nọ ye mẹ ya kpa yan owa rre, gha rre, vbene I gha ko ide ne I na take over, ma na ye uwa ya visit, ọ ya mẹ ya rre. So, irẹn ghi pa, ẹ mọ ọkpa biẹ, ma eva biẹ, a da rhie emwi ghi mọ ọmọdiọn, ọ keghi ma sirri ọkpa. Ma yọn nẹ, ẹ wẹ nẹ. Ẹ wẹ nẹ, because we do kpa mu gberẹ gbe, so, ma ba rọ ma ẹ wa drag. Understand? So, ẹ vbe kpa vbe ya, ẹ wẹ ko nọ. Because I do aro ẹvbo boy, wa no wa keep me, but you guys are keeping me in the dark, so yeah, I'm very sorry. It's okay. If as elder brother. So, ọkpa nọ, girlfriend wẹ, the way a ma nọ ya treat me, ma like it. You understand? You know, yeah, I like it, but I'm just trying to keep calm. Ẹ ti mẹ mi. Understand? Well, ọmọdiọn, so ọmọdiọn ti wo wa wẹ avẹ street, so. I say never be one. It's okay. Jesse! Bros. Aladian. A vbe baby wọn gba Aladian. Moto ni a fi. Moto ni a fi na. Moto baba. Kaka mo wi moto baba e fi. Wa sunu. Kaka ma wẹ. I ka police station wẹ, isi moto na baba wu. Aga ye wẹ tell ya be na ke so a fi. Wa ka kpa yan wa re. Fi oghi mọ mi so baba e. Bros, mẹ ti lu moto na. I can't have my like moto na. So moto na lo. Vbene ọ ghi dede na ni, ọ mwẹ choice, ọ keghi fi oghi ye. So, emọ na baba wu yo, enu na be dede, dede, dede. Bros, abeg, abeg. Imoto na lo la o. Just about olokun yan wẹ. Cause ẹ na we do have this argument vbe na la wo wo la o. Ọ ma the same moto na mi. Imoto na we mi a lo na, we resign. Imoto na lo. Iwi ẹtu wẹ ti lu te ba, uwẹ mẹ mẹ ka tia. Abeg, bros, bros, abeg, abeg, abeg. Yeah, ovẹn na tua, ye imoto na shout. Imoto na we a lo. So why I can't understand the video? Now, they go on Thomas. Baby, are you want to ya gate? Ya gate. Ya gate. What rubbish? Imagine. Una go nonsense. Ye! Ye! Ude rubbish nọ sunu vbe odọ. Okay, we Aladian. But okay, gie, brother, wa come no gate here. Okay, wa gbe ni la ya tian. vbe mu moto ya ladian, ma vbe ke girlfriend mẹ rrie ore. Ọ vbe ghe ya kue gate. U gha mu egbe ne uwa ya ladian, u gu mwẹ ya ti kọdọ sẹ. Iye, I khama ima, ne imoto baba na, a i fiẹ. A ma na miẹn baba ye otọ nẹ, isi imoto na baba wu, dọke na vbe rhie ọkhọ ni nẹ. A ma na miẹn baba ye otọ nẹ, a i fi imoto na. Dọke na ma wu imoto na ya mu ladian. So mẹ te le ne irẹn ta nẹ, mẹ gie ovbi na ya kue gate. Ọ mẹ gbe ne ọ ya kpa, ọ gu mwẹ a dee, isi a gate nẹ. Ẹ vbe rhọkpa. Ivie, wa wẹ mẹ ma ka bọ like this many many talk. Wẹ guy wẹ mẹ, wẹ nọ gie gate na. Ya ladian, wẹ na ko moto na vbe fia. Wẹ na ko rubbish. Ọmọ mẹ khia. Ẹ ghẹ problem ni. Mẹ kue gate nẹ, u gha wa fiẹ, a fiẹ ni ka kọkọ ni, wa lẹ fiẹ fiẹ do park ẹ ku ẹ wẹ. Okay, okay, are you respect now? You ma like ẹ. You understand the respect now? Ma like ẹ. Jẹ́ lọ sẹ́wọ́n tàbí nọ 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 sẹ́tì mi. Jẹ́ lọ sẹ́wọ́n mẹ́kìá. Lọ́kọ̀ bá wọ́ sẹ́. Ah, cool. Are you? Oh God, God. Imagine, imagine the intimidation. Kí ló intimidate wẹ ban? Eh? All in the name of senior brother, senior brother, oh, kati, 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 kati. Eh? Una wa keep quiet. Mẹ ti wẹ mi rọkpa. Mẹ ti challenge ẹ. Nu tama ẹghẹ okpia vbe khin. Don't make me to believe that you are a weakling. Will you shut up? Una kun rubbish. Do ma na to kun no. Eh, mana, egbe na zet. Egbe na wo. O mẹ ti go to stand the ban well. Wa that one, wa da yin ya ma we shut up. Abeg. Tesi. Ya lawa, lawa, lawa. You know the truth, ẹ tama wẹ na. Ẹ i kue nọ to yi intimidate wẹ. Ọ gha tọkọ te ba ma ẹ. Wọ́n sunu, wẹ ni yẹ ọmọ okpia, ọmọ okpia wẹ vbe khin. You have the same right with him. Ah! Ẹ mu wa rọkpa. Abeg. Ma blame wa. Ima wẹ nu ya ro vbiẹ o. I know he's your elder brother, you understand? But anytime wẹ, ẹ i kue nọ intimidate wẹ. Ẹ i kue, e right nọ mẹ, ẹ wẹ vbe mẹ vbe ọkpa na. Eh? See oni re. You have to wake up o. You have to wake up because akhuẹ na, a wa, ọ feel emwi wẹ kua vbe owa na rre, ọ nu kpa. All in the name of senior brother. Abeg. Ayi. Nonsense. Imagine this, see finish. Wow, come, come, come. Give me the car key. Give me the car key. Ha! Down like paper. Hello, boy, yeah. All the same. Incident nọ sunu vbe na wa kọn. I hope ma hear you. No. What was that? No, when we were out, by all alone, I feel that maybe we dey angry. No, I'm not angry. I mean, gbera, gbera ba ni nẹ. Because I would maybe say, oh, you move, you don't ya challenge you, no way. Okay, kí ni wọ́n ọ̀tún ní kéré by now? Vbene ọ wẹ miẹn. Besides, mo unu ya diọn. So, ọ wẹ emwi ne ọ ma kẹkẹ vbe ọnii. Who call it to order? You understand? There's no need wahala ya do a igu ibi ọnii, do a argue emwi, ni emwa ya ni dun, do a hẹn emwi nọ. Ẹmwata mwẹ nẹ, I just give simple instruction. Vbe moto na ma na fiẹ. A ke sẹ moto na baba wu yi. Ọ ke na fiẹ. A ke bọ ye otọ nẹ. A ke sẹ na fiẹ. Even me myself, ẹ ti mẹ vbe fiẹ. Ubẹghe, so, emwa ni mẹ ye, ọvbokhan kpokpo, so mẹ a ta mẹ ta ni mẹ design la wa ni na. So that's it. Baby, ẹmwata u ta nẹ. Wẹ, wa lu imoto na vbene wa ma na ye rre owa na. Emwi decision ọ ma rẹn ni. Sokpan ọkpa nọ, ẹ gie emwi imoto na ra, any other thing do cause ẹzọ ne uwẹ vbe stop ẹn. They do ta wẹ erha ẹmwẹ ọvo, iran mẹ la ọ. A do miẹn wa ọtuẹn do gha gu nẹ vbe aban na nọ, do khian na do gha sẹ egbe ighẹ ke ẹgbẹ nẹ, ẹgbẹ na do gha gu ẹzọ ni. Who knows? Emwi te do la kẹre ban. I understand you very well. Okay. Eh? I will do as you say. All right. I love you. Okay. Love you. Iye o, iye o, wa ma ghe yo. Wa ma ghe igho palọ na gbọn si yọ mwẹ gbe o. Iye o, iye o, iye mwẹ o. Wa ma ghe igho palọ na gbọn si yọ mwẹ gbe o. Wẹ wa mobọ sunu ne uwa ru yo. Iye, I ma na, I ma rẹn. Emwi ne a ko ta zẹ vbe ọtẹn. I gu ima guan zẹ vbe ọtẹn mwẹ ne kherhe, I ma rẹn ne ọ rrie. Eh? Ọnii yan vbe fian mẹ girlfriend ọghẹ nii. Ẹo, ọghọ ni wa rrọọ egbe. Ọghọ ni vuọn egbe gbe. Sokpan ọkpa nọ, I ma ovbi iyuẹ ne kherhe nọ, wẹ ọ ghi vbe ra. Erha ghi rrọọ nian. A ma vbe uwa do a ya kọn rrie egbe, a ma vbe ku ma mu erha uwa ye otọ. Ivbi ma, erriọ a wẹ ọna emwi, ọ wẹ mwẹ ẹo. I tie ẹzẹ ovbi iye ne kherhe na wẹ I ma, I ma otọ na baba wuyi. Ẹ gi ima rhọkpa ẹre fiẹ. A ma mu baba ye otọ nẹ, a i fiẹ. Imọto vbe rre otọ, imọto wẹ rre evba. Ẹghẹ na miẹn imọto ka ye owẹ khian. A ye owẹ khian. I ma, ọ wẹ mwẹ ẹo, ọ gu mwẹ a muan ẹmwẹ. Ọ gu mwẹ a muan ẹmwẹ. Ọ nọ ya mwẹ fian miẹn egbe agia ne ọ ma ma ni. Ẹdẹ ne ima wẹ rhie egbe dan mu, ne ọ rhie egbe tie ẹbọ mẹ vbe owa na. Ne ọ rhie egbe tie ẹbọ mẹ, iye. Mẹ ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ. Imẹ ne ọ sunu. Ẹdẹ ya rre owa, ẹdẹ ni, uhunmwu mwẹ wa rre owa, ọ sẹ na wa, I na wa ghee. Ọ sẹ na wa ghee. Ẹdẹ gha rrie otọ nẹ, ọ gha rhie sẹ moto mẹ nẹ. I tie mechanic. Ne ọ ki tyre ghẹ. Ọmwa na miẹn tyre vbe moto ni, egbe ọ gha rẹn wẹ. Egbe ọ gha rẹn wẹ. So khama rẹn. Gbe ugbo ima rẹn. Ẹdẹ ne ọ tie ẹbọ mẹ. Ẹdẹ ne ọ nọ igbe ya mwẹ ya fian mẹ girlfriend ọghẹe ne ọ ho a ni gha sha wa, sha wa, sha wa emwi ni. Ẹdẹ ne ọ na ya mwẹ fian mẹ. Emwi ni a sẹ girlfriend ọghẹe na gele gbe. I gele gbe a rhie ẹta lọ khian. Ọmọ ikpia lọghọ gbe, lọghọ gbe. Iye o, iye o, wa ma ghe yo. Wa ma ghe igho palọ na gbọn si yọ mwẹ gbe o. Uwẹ i rre na ne u do rinmwian mwẹ. Vbene imẹ na gu uwẹ guan wẹ rrie. Uwẹ i rre nian, rhunmwuda wẹ a gualọ emwi nian, u wa gbe rẹrẹrẹrẹ. I dẹdẹ mwẹ emwi ọkpa ne I khian tama wẹ. A na miẹn ẹghẹ ọtuẹn ne ọdiọn, ọ khian etu ẹwẹ ne ọ kotọ. U ya kpobọ, u ya rrie abọ. I te a mwẹ emwi ọkpa ne I tama wẹ, u ya rinmwian ọtuẹn. Wa rinmwian nẹ, u ke gbe ebo mwẹ a dẹ. I dẹdẹ mwẹ emwi ne I a tama wẹ. Ọ gualọ emwa nọ, wa ya rre. Ọtuẹn ne ọdiọn, ọ khian etu ẹwẹ ne ọ kotọ ne u ya wẹ. Well, I need some money, you need shopping. Ọni vbe vbe ọba. Okay. Ni igho gualọ. Anything I tell you, man, because you know the situation on ground, I know that you are not too fat like that. So anything you But when was last I gave you money to change your wardrobe? When I say 3 months. It's more than, more than 3 months. Are you sure? Yeah. Okay. So. Yeah. Give me your account number, then we will transfer. Okay. Yeah, see. 003318 6794. Ah, the bank nọ hẹn, ọ na mẹ ka hẹn. Ẹ o, UBA ka mwẹ, Stanbic na hẹn. Stanbic. Okay. Ọ ma check it. Ah, honey, thank you. I love you. I love you more. Okay, that's my color. Wẹ ghi lo ni? Ẹ o, e service yẹn poor gbe, so ẹ na ko wa switch la Stanbic. Ah, that's good. Yeah, yeah. So, think you are happy now? Yeah, of course. Di mi a ti ye shopping run na, iwa yan but ahwẹ. Ahwẹ. Right now, la wa, ya la wa na ya wa kpo. Abi. Ya wa kpo, ya wa kpo, eh. Let's go. Call you. Kue rhie vbe nẹ sẹ? Service. Ovbi iyuẹ kue do miẹn. Ani. Ovbi iyuẹ ne kherhe. Iye sẹ miẹn. Hẹn? Ọ ma rre? Iye, mẹ ghi rre ni. Ima! Iye wẹ, wẹ. Iye wẹ. Ima! Ma! Dare. Ah, I don't like this. Ah, I don't like this. Ah! Should I stay? I'm already in the mood now. Aw. Stop. Baby, don't go. Oh, you're going to later. Ah. Oh. Baby! Ima! Isia! Isia! U te nọ sunu ban, ọ khin mi, na sa mẹ yi. Ẹ, mẹ. Ima. Ya khama wẹ vbe kpo vbe iyuẹ. Wẹ ne I ya rinmwian? Ẹhẹn, wẹ rinmwian nia. Ao. Ma rinmwian. Ise. Ye, wẹ ọni vbe ye. Diguẹ ne u miẹn ovbi iyuẹ.